Rasulina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Dersa me îro behsa xul'ê, şerha Mînhacê Mehellî înşallah Xweda bike nesîb me dewam bike. Welew qalet jinik ji mêrkê xwe re got kî Talliqnî xeden bi elfî û sibê me bi hezarî berd. Fetalleqe xeden mêrik jî sibê bû û wê berda ew qeblehu ya berî sibê welew qale talliqnî ewha fetalleqe bane. Jinik ji mêrik dibe baîne. Yanî ku Telaqê jinikê dikevin destê wê, ku jinik misaade neke bi nîkahekî nû jî bê nîkahekî nû nikare mêrik jinikê bîne. Çima? Banete li'ennehu şeneve hasele mexsûduha, mexsûda jinikê ku min berde berdan hasil bû, Wedade û mirik zêdetir jî kir li ser mexsûda jinikê bi te'cîlîhî bi ecelekirina telaqê fî saniyetî ku ew qeblehu. Fetelleqe xeden ew qeblehu wexta ku berî sibê be jî berde ê diha tiştê ku jinik dixwest sibê bû diha berî sibê mexsûda wê hasil bû jê re diha kara wê zêde ye. Îca welew qale telleqe telleqe banet dibe baîne bî meherî mitlîn bi mehrûmîsê ve baîne bûye hezarê. Qat'a, kesinlikle. Çima? Weqîle fî qewlin bil musemma ew tiştê ku gotiye hezar bi hezarî dibe baîne. We fîl qewlil axirî ez-zahir bî meherîl mîslî. Bi mehrûmîsê dibe bayîne. We wejhul qet'î bîhî, wejhul qet'î bi enne hazel xul'e dexelehu şertu te'xîrîn, te'xîrî telaqî we huwe fasidun la yu'teddu bî feyesqutu minel îwedî ma yuqabilu we huwe mechhûlun feyekûnul baqî mechhûlen wel mechhûl yete'eyyenu bi rucu'i fî ila mehrî. Wisa ye îbare. Men'en wisa. Tamam. Ve fî qewlil axer di qewlê dîka da ez-zahiru bi mehril mislî. Pêşî de inkî go bi mehril mislî. Ve qîle ku ewa bibêje bi mehril mislî waqe dibe. Qîlekî jî go bil misemma bi hezarî waqe dibe. Şîwilekî di nêka de ez-zahir bi mehril mislî bi mehril mislî ye. Ew ê nîne, bi misemayê nîne. We wechul qet'î bihî wechê ku qet'iyeta bi mehrulmîsliyetê be wechî ev e. Bi enne hazel xul'e evê xul'a ku jinikê got min sibê berde bi hezarî, dexelehu şert şertkî daxilê wê bîye, şertê wî dexelehu şert û texîrîl telaqî gotiye sibê. Yani gere gere fewren ba tevî me digo şertê şertê texîra telaqê ketiyê kî we ve texîra telaqê fasîdun la yu'teddu bî madem ew bozix be îhtîbar pê nebe feyesqutu minel îwedî ji îwedê jî tê xistinê ma yuqabiluhu ew mayê ku muqabilê vê telaqê ye. Ew jî jê jê tê ew kirinê, jê tê xistinê. Yanî hem her du her du jî dibin fasid. Telaq jî fasid e û mehrûmîsl jî fasid e. Û ew tiştê ku di miqabilî vî telaqê fasid de be ew jî fasid e. Feyekûn el baqî ê çi ma îca wê gavê? Meçhûlen ma baqî ma meçhûl. Ê ku ew ê telaq bi çi be? Telaq çêbû ema bi çi ew ê çêbibe? Ev çê çêbûnê jî meçhûl e, wel meçhûnu yeteeyyenu birrucû'i fîhî di meçhûlê de îlâ mehrûlmîsl. Ev ê gavê mehrûlmîsl qebûl bibe, dime ev qewlê ku ewha te'lîqa bi xedenê çêbibe û bi belîkirina bi hezarî, ev ya te'lîqa bi xedenê telaqê de nabe, ji bo ku nebe muqabilê wî jî ku elfe nebe, ê wê gavê Kesîn qetî wê here bi bal eslê xwe, eslê wî çi ye ku. Mehrül misl. Mehrül misl Yani wextê wextê mehrül musemma tune be veya mechul be direkt diçe Müsemma, mehrül müsemma be müsemma. He, müsemma, tamam. Müsemma jî divê de müsemma ye, mehrül müsemma. Tamam. Feqîle qîley gotiye, În tellexeha eger ku mêrî jinikê berde alîmen bî bitlanî macera mînha. Tiştê ku tiştê ku dibê sivê min telaq bike bi hezarî û mêrik jî bizanbe ku ev alim e mesela zane ku ev ya nêka tiştekî batil e wê gavê weqea rec'î ye telaq dibe rec'î ê wexta ku bibe rec'î wela yecîbu mal mal tê ra wacib nabe. Welew qesede îbtîda'a telaqî, eger ku mêrik qesda başlangîça telaqa bike, yanî ne ku bi malî û filan û bêvan be, weqe'a rec'îyen, telaq dibe rec'î. Yanî gaya wî başlangîça telaq e yanî ne bi pere. Feîn îttehemethu, eger jinik jê şubhe bike, yanî bibêje Min gotiye pera çima tu jî divê bê pere ez te veredim, îttehemethu, eger wisa îttîham bike helefe, ew ê mêrik son bixwe ku efendim min rec'î berdaye ez jî vegerim vedigerim yanî sorun tê çûn. Qalehu Îbnu Rif'at, Îbnu Rif'at ew. Welew telleqaha ba'de mudiyil ghedî, piştî ku sibe derbas bû şûnda rabû wê berda, derbas bû got wê sibê min berde îro sibê îro ye diyelim sibê ku duşem e diyelim duşem derbas bû kete sêşemê hê rabû wê berda ba'de mudiyil ghedî nefeze rec'iyen Talaq resî olarak derbas dibe, geçerlî dibe. Çima? Li'ennehu mêrik xalefe qewleha, muxalefetê bi gotina jinikê ku gotibû sibê min berde, mêrik sibê wê berneda bû dusba wê berde. Fekane fekane mêrik mubtedîen, bû mubtediê talaqa, ê di îbtîdaa talaqa de jî di qarşilixî de mal tune be, talaq recî ye. Feîn zekere malen, eger ku mêrik behsa malekî bike, fela budde minel qebûlî, lazim e ku jinik qebûl bike, îca ku telaq îca wê gavî bayî. Ev ya tev heta vira nêka li ser mesela ku telaq bi pera bên bernamê. Îca ji vira pê de ku telaq bi ew e yanî bi qeydê din, hingî qeyda. Wa in qale, mêrik ewa bêje, Îza dexeltê dare fe entê taliqun bi elfî. Ku tu herî hundirê mala wî mêrî, kîngê tu herî ha, kîngê tu herî, tu bi hezarî berdayî. Feqebilet, jinikê ji bo wey ku tu ji min aîşî, bi ser çava bi rivika te re cehbeynim. Wedexelet, jinikê jî hem qebûl kir û hem çû ket dar. Tuliqet ala sehîh, li ser qewlê serî telaq çêdibe, li wucûdil muelleqî eleyhî, ê ku telîq kiribû bi serê ve ku duxûla darê ye ew ya mewcûd bû, û me'el qebûlî digel qebûla jinikê hezarî. Erê. We qîle, qîlek gotiye la tutellequ, nayê berdan. Çima? Li'ennel muawidete la teqbelu telîqe. Îwetî, îwetî telîqê qebûl nake. Nake. Çimkî gotiye, eger ku tu daxil bibî tu bi hezarî berda tu daxil bikî. Demekî hezariyet bi dixûla darê ye. Îwetî jî bi telîqa yî bi dixûla darê qebûl nabe. Îwetî ew e ku tiştî tu bikî yaxud mesele ku bi hevdu de bağlamiş bikin bûya way tê çêkirin. Feyemteni'u me'ehu digel te'lîqê memnû e subûtul malî. Mal çênabe, mal sabit nabe. Ku mal sabit nebe feyentefî telaqul merbûtu bihî ew telaqê ku tê bağlamişkirinê bi mal ve ew jî dibe betal. Ê ku bû betal ew jî bû betal. Wê gavê çi dibe? Wê gavê telaq çêdibe ama Talaq ew ke qarşiliq betal e, qarşiliq betal be dibe rec'î. Dibe rec'î. Men. Ve eşare bil faî fî qewlî feqebilet. Û. Ve in qale iza dexelti dare fe enti taliqun bi elfin feqebile. Men. Feqebile bi fayê got, fê got. Dê neka teva da bê fê got, ev ya bi fê got. Feqebilet gotiye ve eşare bil fayî fi qewlî feqebilet ila îştirati ittisalil qebûlî. Gere qebûl jî muttasilê bi qewlê ve be. Yani çawa mêrik bêje jinik hemen gere bêje tamam. Hemen qebûl bike. وقال القفار أبو قفال يحتمل أن يخير بين أن يقبل في الحال وبين أن يقبل عند وجود الصفة. Ez ulan en tuxeyyire pîrek nîne? Baştir nîbe ame tê ya. Awe tê ye. Belê. Yani çikî pîrek muxeyyere. Leqekî ez li vêya jî dijî binêrim. Ama ve inde vücudi sifeti dibê mêrke. Inde vücudi sifeti dibê mêrke. Ha. Yani pere qebûl bike. Dibê kî ve qalil qefal yehtemilu en yuxeyyere mêrik bê texîr kirin. Na na. Bi eyne. Zanî sifet çi ye? Sifet ku dixûle darê ye. Tamam dixûle darê ye ama beyne yuxeyyere beyne en yeqbele fil hal. Yani çawa mêrik dibê, çawa mêrik dibê hemen jinik qebûl bike we beyne en tuqbele inde wücûdi sifetî û wextê ku wextê ku here bikeve malê hê qebûl bike. We beyne en yeqbele inde wücûdi sifetî. Ev binere hela. Ê mêrik ji xwe dibê qebûlkirin ne ji teref mêrik de ye. Ev ya binere ev ya ê kê ye yanî texeyyere ye ye Deqekî ez ez nusxa xwe a dijî binim deqekî. Yuxeyyerû ye. Wela a nusxa min a dinê yuxeyyire ye. Mêrik a. Ê mêrik çawa qebûl dike ez zolam. Mêrik divê ji xwe. Binere misade bike. Keko binere ez te viya dibêjim. وأشار بالفاء في قوله فقبلت إلى اشتراط اتصال القبول وقال القفال يحتمل كتبه وإن قال إذا دخلت الدار فأنت طالق بألفين فقبلت ودخلت الدار ودخلت وفي فردانية في أوقات اللي قلت فهمت. أو في لسر قوتنا أمريكا راستا. فأنت. فقبلت ودخلت. Tamam. Jinikê qebûl kir bi hezarî û daxilê darê bû bû طلقت على الصحيح بوجود المعلق عليه ومع القبول قبول jinikê. Ê feqebîle ez olam ku gotina mêrik be gere fê li ser li ser qewlê mêrik were li ser qewlê jinikê hatiye feqebîle. Ê qewlê jinikê tê bala mişkinê vê mêrik. Ê tamam ha. Yani ew çaxê ew muxeyyerbûn ji jinikê re ye ne ji mêrik re ye. Bila sabır bike. Ha. وأشار بالفاء في قوله فقبلت إلى اشتراط اتصال القبول. قبول كلام متصل بوتنا مالك. Aha. Ê. وقال القفال يحتمل أن يخير بين أن يقبل في الحال وبين أن يقبل عند وجود الصفة. Jinik qebûl bike li wujûda sifetê. Ê hadê bira mêrik qebûl bike. Mêrik çi qebûl dike? Tu ji ma bêje ka ew tiştê ku mêrik qebûl bike çi ye? ولو قال وإن قال إذا دخلت الدار فأنت طالق بألف فقبلت ودخلت. Ha. طلقت. فقبلت بالفاء في قوله فقبلت إلى اشتراط اتصال القبول وقال القفال يحتمل أو بدت يعني إلى اشتراط اتصال القبول. Ê. قبول قال القفال يحتمل أن يخير بين. En yuq en yeqbele bise en yeqbele kül hal ne texbele. Ku jinik guna texbele bû. Ê tamam mêrik çi qebûl bike ca ji me re bêje. Li îbarê xwe tu binêr. Ha. Baş e tiştê din hebe li îbarê gel. Walla min lê nêr amira dinê yehtemîlu en yuxeyyire ye beyne en yeqbele fil halî we beyne en yuqbele inde wujud sifet. Belê. Dixwaze derbas be sibê biye ji me re bêje. يحتمل أن يخير بين أن يقبل في الح... أن تخير بين أن يقبل يقبل في الحال وبين çünkü بفي هاتية يا فقبل. Ama nüsha min ez olan. Yehtemilu en tuhayyire beyne en tuqbele ya. Avsa beje, abi avsa beje ibara rast be. Çünkü tamam. temyizi müzekker bicinivi Na na her du jî ibara lemna en tuhayyire ve en tuqbele her du neş têna. Tamam. Ama beje tam rast. ويحتمل أن تخير شنك بين مخير بين أن تقبل في الحال Hı? وقتاكم مريد بيجا وبين çünkü بس بيجيا وبين أن يقت... يقب... تقبل جنا Aynen. عند وجود السبب. Böyle. يبقى هاي E e usta. أو سبب şimdi tamam doğru diyor. Rast. Deja ورب بيجا فقبلت ودخلت طلقت على الصحيح بالمسمى. Hı. مسمى قلت وحذر كما في الطلاق المنجس سوى الطلاق قطعي بيك تعليق وحذارك بيجا بمسمى قبول. Yani ku ev ya jî ku hema ittisal hebe hemen ew dibe. وفي وجه أو قول في مهر مثل. Hmm. دوجه كده قولك كده قلت مهر المثل كما çünkü أو كده معلق وعليه هي كده معلق Men. تعليق كده Men. لأن المعاوضة لا تعبد لا تقبل التعليق. Hmm. قبول التعليق نعم. Hı hı. وأن قبله Men. وإن قبيله بريك لأن المعاوضة لا تقبل الطلاق لأن وأن قبله الطلاق فيؤثر في فساد العوض. دبري تعليق إذا فأنت طالق. Mesela ve in qabilehu niye ya ve in qablehu ya. ناس إذا Hmm. لأن كما بني وفي وجه أو قول بمهر المثل. Tamam. كما Hı. لأن المعاوضة لا تقبل التعليق Tamam. وأن قبله دبري بري تعليق إذا Hı. الطلاق ولفظ الطلاق قلت إن وإن İn qale. بري التعليق بألفين فأنت طالق. Hı. Böyle. فيؤثر في فساد العوض. Hı. قبل دبري لفظ الطلاق دبري عوض إذا كنت ذكرني الطلاق شيء هو عوض شبارته. Hı. أو فيؤثر طلاق شيء يعني تأثير كيف فساد العوض لما عوض باب وصف. Hı. Böyle. بني أو كيف نرى Böyle. تبي وإذا وإن دخل وإن قال إذا دخلت الدار فأنت طالق بألف فقبلت ودخلت. Tamam. دي أولي لفظ طالق شيء دبا دبري قيدا بها شرطية بها. Böyle. Dibe dî qeyda vê yekê. Ev jî dibe kî bîmer misli. Çima? Li'enne el-muawidete la tuqbelu ta'lîq. Muawide ta'lîqa qebûl nake înde xelkê darek bi ta'lîqê. Ve enne qeblehu di berî ta'lîqê de ku înde xelkê dare et-telaqu heye. Feyuessiru telaq tesîr dike fî fesadil iwedî. Çimkî bi balamîşê bi dexeltê dare vekiriye, ê bi dexeltê dare telaq bê balamîşkirinê bêva telaq dibe çi? Dibe dibe muawide, muawide jî telîq qebûl nake, ê wê gavê telîq qebûl nebû, îwed dibe bozix, îwed bû bozix, weyerciû îlâ mehrî mislî. Çe bal mehrî mislî. Ve zahirul îbaretî, îbarê musennifê zahirî wî jê ev tê famkirin. Ennel male înnema yecibu bittelaqî, mal ancax bi telaq wacib dibe. Ve we fîl musemma wecih, ku ev mal jî di musemmayê de wecihekî ku bi musemmayê çêdibe. We qewlîn yaxud weçîn çimkî goye we fî weçîn ew qewlîn. We we fil misema wechin wel asah ava mew qewlîn tinew. Sade gurkî sêda. Dibê kî we zahirul îbaretî ennel male innema yecibu wacib dibe mal bi telaqî. Wacib dibe bi telaqî. We we. Mal el musemma. Erê. Fil musemma wecih. Ku musemma wacib dibe tê de wecihekî heye ku musemmayê hingê jî gotiye musemma wecih. Yanî bi musemma ye ne bi mehrul misle bi mehrul musemma ye. Ne bi musemma ye ne bi mehrul misle ye. Wel asahu fî aslê rewdetî wucûbu teslîmîhî teslîma wî malî fîl hal. Yani şu tehirê na. Ve tebe'e gire pê re tut. Ve tebe'el muharreru fî tereddudî tabi biye muharrer di tereddud de yanî bil musemmamê bî mehril mislîmê tereddudê kiriye fî ennel xîlafe ennel xîlafe weşanî. Enne el-xilafe hel huwe wechanî ew qewlanî. Enne el-xilafe wechanî ew qewlanî. Hel huwe, hel huwe, hel huwe. Ji gotina Şafiî du weh jî derdikevin ya du gotinê Şafiî? Ah. Yani. Qudretî û esliha wechanî. Na. Qewlanî negotiye wechanî gotiye. Ve fi rewdeti we esliha wechanî gotiye eh. Ve yuqalu xewlanî. Dema hinka jî qewlanî gotiye. Dema gotina qewlanî zayîf dike. Ev çû. Ev mesele qetiye. Ve yesihu îqtila'u ecnebî. Qebûlkirina yekî ecnebî xul'a jinikê qebûl bike. Ve în kerehetî zewcetu. Çiqas jinik aciziyê jî bike. Mêrik bibêje yek mêrê bibêje ez te pera berdidim, ew jî berdana xwe naxwazim û yekî dibêje ez efendim wî pereyî madam tu jinkî aşî ez wî pereyî didim, dibe. Û ويسوء اختلاف اجنبي وان كرهت زوجة ذلك والتزامه المال فداء. Fidaen leha. Ve iltizamuhu el male fidaun leha. Minê, Ve iltizamuhu el male fidaen leha ke iltizamil mali li itqi seyyidi ebdehu a ew bike xebera. Ve iltizamuhu el male fidaen leha ke iltizami. Mali. El mali li itqi seyyidi ebdehu. Ebdehu. Yanî ve iltizamuhu bike mebta ke iltizami bike xebera. Tamam. Fidaen Ve iltizamuhu el male ku mêrik mal qebûl bike li ser xwe, fidaen leha ji bo ku jinikê ji mêrik xelas ke, ev ya ke iltizamil malî wekî mêrik mal qebûl ke li itqi seyyidi ebdehu. Mêrik seyid ji ebdê xwe re dibê te xwe pere bînî ez te azad kim û yekî nêka bêje bavo ew wî pereyê ez didim. Û mêrik bide tê berda tê azadkirin tê azadkirin. Ê o hal de di vir de jî yekî ecnebî ku mêrikekî jina xwe re awa bibêje û yekî din jî bibêje bavo ez vî pereyî didim jinikê berde. Dibe yani. Mane. Ve qed yekûne lehu fî zâlike garadun. Di vê îltîzamê de jî mêrikê ku dibê ez qebûl dikim gayekî wî heye. Sahîh e, belê. Gayekî sahîh e. Wekî çi? Ke. Texlîsîha mimmen yesî'ul uşrete leha ve yemne'uha Ke texlîsîha jinikê xelas dike mimmen ji wî mêrikê wê ku yesî'ul uşrete leha muaşira pê re ne baş e. Tamam. Ve yemne'uha û jinikê mene dike hiqûqa heqê wê mene dike û dibê ez ji te aciz im ez heq meqê wê jî nadêkê ew xwe pere te bedim jinik jî pere tuneyê qebûl dike ji bo xelasiya jinikê dibe. Ve sewaun hal yek e. Îxtela'aha qebûl bike mêrkê ecnebî xul'ê xul'a jinikê Bi lefzî telaqî em bi lefzî xul'î çi bi lefzê telaqê qebûl bike çi bi lefzê xul'î. Bînaen ala ennehu xul'î jî telaq e. Ne fesx e. Fesx jî wisa bû. Çawa? Bînaen ala ennehu xul'î telaq e. Pêşî re jî derbas bû ku xul'î telaq e ne fesx e. Hingka jî gotibû fesx e. Yanî nabêna fesxê û telaqê de ev e. Ku sê cara xul'î çêbibe. Eger ku xul'e telaq bibe, telaq dibe bayîne gere mehellil hebe. Yanî daşilqadî bibe vê jinikê ku mêrê wê ewil wê mehl bike. Eger ku fesix be, 100 cara ji hevdû bi para berdin, cara 101î jî dîsa mêrik bê mehellil li hevdû bikin kare wê mehl bike. Fein qulna eger ku em bêjin innehu xul'u fesxun, fesxa nîkahê ye, lem yesih. Ev ya ne sehîh e. Qebûlkirina mêrik ne sehîh e. Çima? Li'ennel fesxe bîla sebebîn la yenferîdu bîhî zewcu. Fesxa bê sebeb mêrik pê ne misteqil e. Ama kendi kendine rabe dilî bixwaze rabe jinikê merayê fesx bike nikare. Te fesx kir Nabe. Ancak özür ki hebe kare bê te fesx. Ama telaqê kare. Wisa be fela yesihu talebuhu minhu. Madem ku mêrik nikaribe fesxê evê ecnebî jî ku jê talabe bike nikare bike. Ê fesx nabe ku heta jê talaba fesxê bike. Sebeb tune. Ê we hal de ku em bên telaq e tamam dibe. Eh ê ku em ê fesxe na be. Tamam. Wehewe ke îxtîlaîha lafzen we hukmen. Wehewe ev îxtîlaa ecnebiyê ke îxtîlaîha wekî qebûlkirina xulhkirina jinikê lafzen we hukmen. Hem lafz olarak hem hukm olarak eynî wekî ku ya mêrik yekî xerîb qebûl kir ya jinikê qebûl kir eynî ye ferq tune ye. Fewe ev telaq min canibî zewcî. Ez ona wewe evê îxtîlaa ecnebiyê ke îxtîlaîha ne wisa? Erê wewe îxtîlaa ecnebiyê ke îxtîlaê wekî îxtîlaa jinikê yanî wekî ku qebûlkirina mêrik wekî qebûlkirina jinikê yanî temam. Lafzen ve hukmen. Fewe ev xul'iyeta ku mêrikê xerîb qebûl dike min canibî zewcî îbtîda û muawidetin fîha îbtîda û muawidetê ye. Îbtîda û muawidetin fîha di vê muawidê de şewb û te'lîqê. Bîna te'lîqê heye. Yanî ku tu berdî bi vî şeklî ev xweperezê bidime te. Ve min canibil ecnebî îbtîda û muawidetin. Başlangıça îwetiyê fîya di vê îwetî de şewb û cehaletî. Tu vî îşê biqedînê dê pera bidime te. Fe îzâ qâle zewcu lil ecnebîyî, Mêrik jêkê jinikê ji mêrikê xerîb re got, Tellaqtu imraetin alâ elfin fî zimmetike, ser hezarî di stiyê te de, feqebile, qebûl kir mêrik, ew qâle l ecnebîyyu li zewcî, Telliq imraeteke alâ elfin fî zimmetî. Feecabehu, mêrik jî got, Tamam. Min berda, weqe'a telaqu baynen bil musemma, we lizewcî ji mêrik re heye en yerci'e qeble qebûlil ecnebiyî. Welî zewcî en yercî'e, vegere qeble qebûlê. Tamam. Di berî ku ecnebî pere di şîştîyê xwe de qebûl bike, mêrik bije ez poşman. Ha, erê erê dibû dibû. Mesela erê di ar di ava wextê bi wî û pîrekê de jî wisa bû. Çima welî zewcî en yercî'e qeble qebûl ecnebî nezeren li şewbî te'lîqî, çimkî bîna te'lîq dibîne. Erê. Welil ecnebîyî, mêrikê xerîb jî, en yercî'e qeble îcabetî zewcî, berî ku mêrik qebûl ke, mêrik jî kare vegere. Welil ecnebîyî jî, e, ew jî bû. Tabi, Ew jî kare vegere, nazaren li şewbil cehalet, çimkî bîna cehaletê jê. Rast. Yanî, mesela mêrik hê tu bê vî karê min bike, ez ev qas pere min te hê nekiriye, dest pê nekiriye, vedigerî, vedigerî, nabe. Mem. Li şewbil cehaletî îla xeyrî zalike minel ehkamî bal xeyrê wan jî ji hukma tê de hene. Ew jî mesela wan hukmê anika diyelim kî ef dibe evî mêrkê qebûl dike mal xwe bi sistî ve digire heta dî piştî itiqê eger sefî be telaq dibe recî mal tune di ortê de awa van tişta dişe. Bes e. Hindik nemaye ez ona em neyê serê feslê. Ka fesil li ku ye yaw? Hindik maye. Te li feslê binêre. Tu dizanî min nediyê kî. Tişkî bejê vere. Tu zanî usta? Wela feslê nabînim bizim. Ez ona. Faslun fil îxtilafî fil xul'î ew fi îwedihî û. Awamî heta kitabê telaqî ders gêsê. Tamam, bravo sağ Tamam o zaman. Tamam. Hadi. Esabekum Allahu hayren kesira.